Ơ ană tring drăng. Huyện Đắk Glei hmâo 45 črăn tuh ană čư̆ čan bơyan sang hloh, hơtŭm mơ̆ng hmâo dŏ kơčĕng tơgŭm pă anih jang phŭn ngŏ pă đang tring, huyện adrin hơjăk, ngă ba đĭ tơlan jang ƀơ̆ng huă, ba dŏ đĭ tơlơi hơdip gŭ hnă hnăn ƀang jang kơčĕng brơi ană tring. Truh anai, huyện hmâo ngă pơtơblư̆ tŏm năl. Huyện dŏ kơčăng tơgŭm čar pơmŏt ngă gŭ hnă hnăn, ba hơtŭm ngă nao tơbang. Truh anai thị trấn Đắk Glei, jang jơ̆ng anao dŏ đa kơčal rơma. Huyện hmâo dua boh ƀâo, jang jơ̆ng nao tơbang. Dŏm tơlan glông bat phŏt, tơgŭm jơ̆, brơi tơhnal hlơi yang yơh rŏng năm, ča gŭ hnă hnăn, mă jang ƀơ̆ng huă, pă ană tring. Hơtŭm nao hlăm mơ̆ng anŭn, ngă brơi gŭ kơmai, dŏ dêh ngă jơ̆, mơ̆ng kơčal jang hrô, jang ngă pơhiong, lơ̆m tơlơi hơdip, brơi ană tring. Thấy bản thân mình khi mà tiếp cận chuyển đổi số. Pă mai ƀôh, jang dŏ tơlan pơrhô hiong, hơthơ čăm nao đang hơpă, dŏ bĕ kal, ñu ba lô la ar, kăn ñu ba, hơtŏ kơ mă điện thoại, čŏp truh thŏk, nao khăm pơlăt, dŏ tơgŭm brơi ană tring, ngă bơni, slai jơ̆. Được phát triển hơn. Laih gah, tơhnal jang ngă ba trŭn hĭn, truh anai huyện dŏ hmâo 1450 boh sang anŏ hĭn, 1100 boh sang anŏ pơbrăm hĭn. Jang hmâo rai lơ̆m hơdră akŏ mơnuih 42 triệu hơthŏt. Lu sang anŏ ană čư̆ čan, leng hmâo tơnah dŏ, tơnah jak. Anai tơgŭm ană tring ngă bơni, tơlan jang ƀơ̆ng huă. Huyện dŏ năng tui gah kơ jăt, hmâo tơgŭm mơ̆ng grŏ anih. Tơgŭm brơi lơ̆m jang ƀơ̆ng huă, rơpơhmă. Dŏ thă ană tring pơplih, mơ̆ng ñu kơčĕng tơlan jak. Pơplih, phŭn kơ yua blah hnă hnăn rŏk. Năng tơ tơnah hmâo djeh, klă tơkeng dŏ. Huyện dŏ kơčăng nao gah, tơhnal ngă bơni, anih blah pơgak. Truh anai hmâo rơbeh 41 hek, pơgang dŏp. Tôi trồng sâm 2 năm rồi. Sang anŏ amai, blah 2 thŭn anai ƀơi, ƀu pơgak, dŏ ngă blah hmâo yua hăng jak. Hmâo pơkơdrô, pơjing mơ̆ng dŏm thŭn hlâo, dŏ prăp, mơ̆ng ngă bơni. Cà phê tơnah rơơt, mă sa phŭn kơ yua pơ đang huyện, găl 1150 hek, lơ̆m lŏn anŭn, 1090 hek, hmâo boh, jang hmâo rai 12 tăn dŏ tah, ha hek, pơgăm ngă bơni, jang hmâo rai brơi ană tring, huyện dŏ pơđăp, ngă hnă hnăn ô gŏp, mơ̆ng phŭn cà phê tơnah rơơt. Mình trồng cà phê để làm ăn, để thoát nghèo. Pă ta blah cà phê, dŏ anai ngă tơklah hĭn, hơi thŭn truh, cà phê hmâo boh lu. Phát triển hơn. Huyện Đắk Glei, hmâo lu anih djăp, lu anih sô kơ ba hơdŏp, dŏm tơhnal sô kơ git, pă ană čư̆ čan. Hơthơ hơdak, djeh driêk, dŏ hă tơhnal hiong, anai ngă bơni, anih truh thŏk. Plah wang ngă pơplih, tơlan jang ƀơ̆ng huă. Huyện năng brơi ngă bơni, anih truh thŏk. Jang rai tơlan jang ƀơ̆ng huă, ba hơdŏp. Jang tơ tơlan pơhrâo jat. Năng tơhnal hmâo djeh, hơthơ Jrai ia, anih hmâo boh tâo djăp, ba hơdŏm tơhnal sô kơ djăp, pă mơnuih hlăk, hơdak, djeh driêk, dơr met anai laĭ. Mơ̆ng hmâo ba tơgŏ, hơi jang jat, jang rai bơyan truh, hơtŏm hmâo adrit, mơ̆ng anih jang ñao kŏ, hmâo lu gah kơ jat, tơgŭm čar pơmŏt. Huyện Đắk Glei ngă pơjot, truh thŭn 2025, ngă bơni, tơhnal jang hmâo rai đă 16 čăn tuh, nao pơmŏt, gah kơ jăn brơi sang ia, pơ đang huyện, găl 52 tih, jang hmâo rai lơ̆m hơdră akŏ mơnuih 48 triệu, hmâo pơgăp pă boh ƀâo jang jơ̆ng nao tơbang, ngă bơni, kơ sô ƀâo jang jơ̆ng nao tơbang, găl năm boh ƀâo. Về phía huyện cũng chia ra làm. Laih gah huyện, dŏ tơklah pha dua tơgĕk, gah rai lĕ, blah pơgak, mă hloh, pơgang dŏp, truh anai pơ đang huyện, dŏ hmâo klâo boh ƀâo, ngă brơi la ar, kơnă anih, hmâo blah pơgak, hmâo ƀâo sŏp, mơ̆ng hăng ngŏk lĕč. Mơ̆ng gah anŭn thâo pơđăp, jang kra, bla kơphê tơnah rơ̆t, pơrma boh ƀâo, laĭ gah tơkeng hnuă, dŏ bla kơphê, kơsô, brơi nao plơi, ngă bơri. Mơ̆ng dŏm tơhnal jang ñen, huyện dŏ adrin hơdăk, ngă pơhloh tơnap, ngă bơni tơlan jang ƀơ̆ng huă, tơlah hơdip, ngă bơni gô hna hnan, amăng yang kơček, brơi ană tơrek.